Happy Easter Sunday guys. Let's go, padagat ta punta guys, padagat ta punta. To. Ligo tag dagat ron. Dari ho, mga foods na to. Kinilaw, sinugba, may litson. Malagagaog rice. Unsa to? Melon, saging, mga fruits, Vegetables. and soft drinks. Na si Alfonso. Tagay taon niya. Taon guys, mga kasamaan. Grabe guys, oh. Peace. Padagat na po mi guys. Tayo mga gwaping so. My sister. Sister again. Happy Easter Sunday guys. Woo! Sa inyong handa daw guys. Okay. Kain na guys. Lami kayo guys, lami oh. Wah, bunal lang si ko ano, Sister Bating oh. Kumangga pa kayo. Naghimo na sila kuan guys. Kana pasol kay mamingwit sila. Mamingwit og ibis. Mana? Hi guys, update. I-try na nila akong video guys kay mamingwit daw sila pero nangaon pa siya. Sabi kay, wag to may padagat na po meron. Padagat na po daw. Bidyo itong kuan ba bingwit. Naramang bingwit dito sa gawas. Mangaon pa sila. Nara, ang mga karakter diriya. Narami guys. Paningming. Ala. Katabtab. To si Momo to guys. Ni kaon pa ang mamingwit. Isa may pamation. Kabs nawala. Ay na. Unsan pag-off? Kani? Guys, adto na mi sa kuan guys, sa dagat guys. Kay nga may paon guys. Mamingwit be karon. O sa kuan na ito. Tulong may sa dagat guys. Nagulong na mi sa dagat guys. Sabi ka init. Init guys. May jacket guys. Time 6 to o'clock kapin. Topic so. Alas guys. Okay, update na lang kami sa inyo mamaya guys oh. Guys, padagat na po mi guys. Bisa akong yutang natawhan guys. Dire mi padagat mi. Kasamahan. Sot. Uy kaway Sot. Hi. Sot si Brad. Nagtaon pa sa pundo guys. Yours truly. Sedels. Let's go. Sana makahuli kami ngayon guys. Ibas karon guys. Guys, ibas. Punas ba sa Bisaya? Oo. Sana makahuli kami. May pang-ulam lang. Okay, let's go. Kahuli ako guys. Kahuli ako guys. Maliit na. Tadi guys, labayan mahimoy na gamay. Thank you Lord. Mga kapatid ko guys, nanginhas mo sila guys to. Woo! Pajero! Woo! Thank you. Nakahuli rin sa wakas. Thank you Lord. Guys, nakahuli na rin ako guys. Pangalawa guys. Pareho na still meron guys oh. Ikadua. Pajero! Thank you. Mirada dia. Sut, tidak sa insut.
Oh, Brad, binada, Brad. Huli na rin po na to, guys. Woo! Guys, nakahuli na rin, guys. Woo! England. 3 down. Woohoo! Thank you, Lord. Thank you. Sot, binada na, sot. Brad, kaway-kaway, Brad. Sama sila, guys. Okay, sige. Dara, pangatlo na, guys. Oh, pangatlo na, guys. Tatlo na. Thank you, Lord. Salamat naman. Nakahuli pa rin. Woo. Talaga. Nakahuli na, guys. Pangit mo? Woo. Pang-apat, guys. Pang-apat. Pang-apat, guys. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Sangit, Sot. Ara, naku, ara. Salamat. Lang! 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 Woo! Kuha naman, guys! Thank you, pang-apat na, guys. Pang-apat na. Talaga naman, oh. Talaga naman. Salamat, nakahuli na rin. Wala pa rin kupas, guys. Si Channels nakahuli pa rin. Nakahuli na pa rin ako, guys. Parang wala nang ibang isda, guys. Ito lang palagi, guys. Oh, ano ba yan, guys? Sa inyo, guys. Anong tawag niyo sa isdang ito, guys? Sa amin ito, labayan. Woohoo! Oh, pang 5 na ito, guys. Oh, 1, 2, 3, 4, 5. Talaga naman. Woohoo! Shout out sa mga kasamahan, guys. Woo! Tiyaga pa rin sila, guys. Tiyaga. Sot! Anong kuhan diya? Sige, magbabay-babay, Sot. Woo! Talaga naman, Channels. Walang kupas pa rin. Woo! Ako. Tiyaga lang dia. Guys, nakahuli na rin, guys. Kahuli na rin, guys. Ang kasamaan, guys, wala pang huli, guys. Thank you, thank you. Palagi yung ganito, guys. Oh, pang-anim na to, guys. Oh, tingnan nyo, guys. Oh, pang-anim na, guys. Puro ganito lang, guys. Talaga naman, oh. Pero good size na, guys. Hindi na ito lumalaki, guys. Ganito lang mga size nila. Salamat, Lord. Thank you, thank you. Talaga naman, oh. Woo! Kahuli na rin ako, guys. Wala kay, guys. Thank you, thank you, thank you. Talaga naman, oh. Kami. Oh, dalay, langoy. Ala ka, King. Ala, King, langoy, King. Ako isang pagmangkon, guys. Oh, gusto siya manhid diri, guys. Kuha. Nakuha, gisangit, Brad. Yun, nakawali si Brad, guys. Malaki. Woo! Lang. Lang. Woo! Mati lang. Sige. Kaabi. Kuha. 1-0. Okay, 1-0. Buong sabi isa. Sot, anong balita, Sot? Kaway-kaway, Sot, balag 0, Sot. Sot, tanaw ba? Ikaw naman mangisi, guys. Wala pa siyang huli, guys. Wala pa si Brad, guys. Oh, nakahuli na, guys. Talaga naman, hindi naman nagpaalkansi si Brad, guys. Oh, 1-0, guys. Woo! Isa ilang balik diha. Sige. Oh, kakuha si Inso, guys. Woo! Sa wakas 1-0. Talaga naman, oh. Inso lang malakas. Ikeng. Kuya si Ikeng, oh. Keng, kuha si Kuya Inso ni mo, Keng. Woo! Tuwa na ba taon? Ipaubos lang pagkuha, Sot, kay makabuhi. Lad, hey. Hapit na magabi, guys, oh. Dito ako mga kapatid, guys, oh. Nanginhas sila, guys, nanginhas. Guys, malilim na, guys. Hapit na magabi, guys. Kahuli ako, guys. Woo! Kahuli ako, guys. Talaga naman, guys. Woo! Channels lang sa kalam. Brad, oh. Ato si Brad. Woo! Blue na naman, guys. Blue. 1-0 again. Aldo na, guys. Aldo na, guys. Marami-rami na, guys. Buhi na itong asawa ni, guys. Uy, relax, sir.
Si Brad, ako si Brad. Yay! Talaga to, zero na Brad. Woohoo! Ulam na. Ulam na guys, ulam na. Talaga naman guys, oh. Supreme. Kami Supreme, oh. Insot. Meow, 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 meow. Iking. Meow, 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 meow. Meow, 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 meow. Magulat rin ka diha, King. Da. Maghintay ka lamang dyan. Brad, what's up? Kauli naman si Inso guys. Woo! Talaga naman, oh. Woo! Ipatasot. Woo! Talaga naman. King! Kaway-kaway, King! Woo, King! Paduol naman sila, Brad. Guys, update sa nahuli guys. Ngit-ngit man guys. Sa uli pagklaro. Lang, way mo spot lang. Lang, way mo spot. Di man kayo maklaro. Wow! Kapag kadali na guys, huwag ka na. Tara, tara. Guys, so, uhuli namin guys. Gana kayo ang isda, So guys, mga rainbow. at talaga may sa inyo mamaya guys. Gana mga isda, oh. Pag maluto na. Wow. Ito na pong kuhan, tuyong kuhan. Talaga, pasok. Ito. So guys, may nahuli din ang aking sister guys. Mga kinason guys, oh. Talaga naman. Woo! Grabe, galing-galing ng kapatid ko guys. Uy, naikuha ano. Bat, dayat. Suwaki guys. Ano po? Maraming swaki guys. Tuyom. Talaga naman. Update lang kami sa inyo mamaya guys. Bye-bye. Channels lang sa Kalam. Hello guys, mauna ni ang among kuha sa pagpanginhas. Gamay ra siya kay di jud mi kabalo manginhas. Og naay swaki. Napoy kuha sa akong mga guwang guys. Namingwit man pud sila. Color blue. Oh, so lami na ni among panihapon karon. Salamat sa grasya. Mama. Kanina. Tara guys. Holy reveal guys. Huli reveal guys. Sinabawang kinason. O gara mong kuagay, kipaksiw guys. Palma. Tara ang kuan, swaki tuyom. Sari na bilin. Okay. Anong mga kabataan guys, so taw-taw. Birada. Masayang kainan guys. Suka ma. Suka. Ano ma? Ano ba ang sabaw sa paklog na? Isa lagi katuyom lang. Bakit? May sulod. Sus, niwang baga. May mga sulod. Kagagmay kaayo. Sige na. Kamay ko. Okay, let's go. Kamay ko para. Kamay ko. Kamay ko. Kamay ko.